מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ע' עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא די פערדע שורה פון אויבן, אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געהאט א מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט רבי עקיבא, ווי עס האט אויסגעזען דעם טאג פונעם כהן גדול. דאס הייסט, דאס איז געווען פשוט, דער כהן גדול איז פינף מאל געגאנגען אין מקווה, ווייל ער האט זיך פינף מאל איבערגעצויגן די קליידער, יעדעס מאל וואס ער טוישט קליידער, דארף ער גיין אין מקווה. און דאס איז געווען קלאר, די טאג הייבט זיך אן מיט די בגדי זהב, און ער גייט מאכן די תמיד של שחר. ער האט געענדיגט מיט דעם, און איז גרייט יעצט צו מאכן עבודת היום, גייט אנטון די בגדי לבן, ערשט גייט ער אריין אין מקווה צום צווייטן מאל, טוט זיך אן די ווייסע קליידער, און ער מאכט עבודת היום. וואס מיינט עבודת היום? די קטורת לפני ולפנים, דעם פר, שעיר להשם, שעיר לעזאזל, דאס האבן מיר שוין אלעס גערעדט ביז אהער. ער האט געענדיגט מיט דעם, גייט ער נאכאמאל אין מקווה, טוט זיך איבער די גאלדענע קליידער, און ער גייט יעצט מאכן עפעס אן עבודה. ווען ער האט געענדיגט מיט די עבודה, טוט ער זיך ווייטער איבער צו די ווייסע קליידער, אבער ערשט גייט ער צום פערדע מאל אין מקווה, טוט זיך אן די ווייסע קליידער, גייט נאכאמאל אין קדשי קדשים צום פערדע מאל אינעם טאג, ברענגט ארויס די כף ומחתה. ער האט געענדיגט מיט דעם, גייט ער נאכאמאל אין מקווה, טוט זיך אן די גאלדענע קליידער, און ער ענדיגט דעם טאג מיטן תמיד של בין הערביים. דאס איז אלעס געווען זייער קלאר. די שאלה איז נאר געווען, ווי מיר ווייסן, ס'דא זאכן וואס זענען נישט א חלק פון עבודת היום, דאס הייסט נישט די דווקא עבודת יום הכיפורים, נישט זאכן וואס מ'האט געמאכט מיט די ווייסע קליידער, זאכן וואס מ'האט געמאכט מיט די גאלדענע קליידער. און וואס איז דאס? לאמיר ניט רעדן פון דעם. ווי מיר ווייסן די תורה זאגט אונז, בזאת יבא אהרן אל הקודש, בפר בן בקר לחטאת, די פר איז וואס איז געשפריצט אינעווייניג קדשי קדשים, ואיל לעולה, די כהן גדול דארף ברענגען זיין אייגענע איל, א קרבן עולה, דאס דארף ער ברענגען אויף יום כיפור. נאך א פסוק, די תורה זאגט אונז, ואת חלב החטאת יקטיר המזבחה, די חלב פונעם פר מיטן שעיר, די פר מיטן שעיר האט מען שוין יעצט פארברענט אינדרויסן, אבער למעשה די אימורים, דאס דארף איך פארברענען אויפן מזבח. ווען האב איך דאס געמאכט פונקטליך? יעצט לאמיר ווייטער מישן, לאמיר איבערגיין צו פרשת פנחס, די תורה זאגט אונז ס'איז דא א קרבן מוסף, מען דארף ברענגען א פר אלס עולה, מען דארף ברענגען א איל אלס עולה, שבעה כבשים אויכעט עולה, און נאך א שעיר וואס דאס איז א חטאת. דאס הייסט די אלע פיר בהמות, דאס איז אלעס בהמות וואס איז אלעס א חלק פונעם package פון קרבן מוסף, איין פר, איין איל, שבעה כבשים און איין שעיר. איז די שאלה געווען ווען בין איך דאס מקריב? ווי האט מען דאס אריינגעלייגט דורכן טאג? און דאס איז דא געווען די שאלה ווי אזוי זעט אויס דעם טאג פונעם כהן גדול? און אויף דעם האט מען געהאט א מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט רבי עקיבא, די משנה האט שוין געברענגט די מחלוקת רבי אליעזר מיט רבי עקיבא, אבער למעשה האט מען געזען די משנה פעלט אין זאכן, און די סדר איז נישט אינגאנצן קלאר. און פאר דעם האט די גמרא געזאגט ווייסטו וואס, איך האב דא א תנא דבי שמואל וואס ער איז מסביר איין שיטה, ער איז מסביר שיטת רבי אליעזר, און איך האב א תוספתא וואס תוספתא איז מסביר רבי עקיבא. און לאמיר זיך יעצט פארלייגן אויף דעם וואס מ'האט נעכטן געענדיגט מיט דעם. די מחלוקת, וואס איז דא באמת די חילוק צווישן רבי אליעזר מיט רבי עקיבא? איז תנא דבי שמואל האט פארשטאנען שיטת רבי אליעזר אזוי. נאכדעם וואס איך האב געענדיגט מיין טאג מיט די ווייסע קליידער, איך האב געמאכט עבודת יום כיפורים, איך האב געמאכט דעם קטורת לפני ולפנים, דעם פר, שעיר להשם, שעיר לעזאזל, גייט עס די כהן אין מקווה, ער טובל'ט זיך, און ער טוט זיך איבער צו די גאלדענע קליידער. און יעצט איז די צייט וואס ער הייבט אן מאכן די אנדערע זאכן וואס ער האט פארפעלט ביז יעצט. ער הייבט אן מיטן איל, זיין אייגענע קרבן עולה, ער ברענגט די איל העם, דאס איז א חלק פונעם קרבן מוסף, און ער ברענגט די אימורי החטאת, די חטאת וואס מען האט יעצט פארברענט אינדרויסן, די פר מיט די שעיר, זייער אימורים האט ער דאך ארויסגענומען, דאס גייט יעצט פארברענען אויפן מזבח. ער האט געענדיגט מיט דעם, טוט ער אויס די גאלדענע קליידער, ער גייט אין מקווה, טוט זיך אן ווייסע קליידער, און ער איז גרייט אויף אריינצוגיין אין קדשי קדשים נאכאמאל ארויסצוברענגען די כף ומחתה. ווען ער האט געענדיגט מיט דעם מיט די כף ומחתה, איז ער גייט ווייטער, טוט זיך אויס די קליידער, ער גייט אין מקווה, טוט זיך אן די גאלדענע קליידער, און ער ענדיגט יעצט דעם טאג מיטן קרבן מוסף וואס האט נאכנישט געענדיגט. וואס איז דאס? דעם פר, שפעטער די שבעה כבשים, און שפעטער די שעיר, דאס איז אלעס א חלק פונעם מוסף, און יעצט ווען ער האט מיט דעם אויך געענדיגט, גייט ער צום תמיד של בין הערביים. אזוי האט רבי אליעזר געזאגט, אזוי זעט אויס דעם טאג. רבי עקיבא האט געזאגט ניין, די סדר שטימט נישט אינגאנצן, איך האלט ס'גייט אנדערשט, און די סיבה פארוואס איך האלט אנדערשט איז, ווייל איך האב געהאלטן די קרבן מוסף קומט גלייך אינדערפרי מיטן תמיד של שחר, אין די מינוט וואס דו האסט געענדיגט דיין תמיד של שחר, יעצט גייסטו גלייך אריבער צום קרבן מוסף, און די ערשטע זאך וואס דו דארפסט מאכן איז דיין פר, דו נעמסט דיין פר וואס דאס איז א חלק פונעם קרבן מוסף, דאס זאלסטו מקריב זיין גלייך אינדערפרי, און נישט נאר די פר אליינס, די שעיר אויכעט, אויך א חלק פונעם מוסף, מאכסטו אויך גלייך אינדערפרי צוזאמען מיטן תמיד של שחר. שפעטער גייסטו אריבער צו די ווייסע קליידער, ער מאכט עבודת היום, די קטורת לפני ולפנים, דעם פר, שעיר להשם, שעיר לעזאזל, האסט געענדיגט מיט דעם גייסטו אין מקווה טוסט דיך צוריק אן די גאלדענע קליידער, און דעמאלטס גייסטו ווייטער מאכן מיט דיין קרבן מוסף. דו ברענגסט דיין שעיר, דאס איז א שעיר לחטאת אבער א חלק פונעם קרבן מוסף, אילו, זיין אייגענע איל, איל העם, און שפעטער די אימורי חטאת. שפעטער גייסטו ווייטער אין מקווה, טובל'סט דיך, טוסט אן די ווייסע קליידער, הוצאת כף ומחתה, טוישט דיך צוריק איבער צו די גאלדענע קליידער אבער ערשט גייט אין מקווה, און ער ענדיגט דעם טאג מיטן תמיד של בין הערביים. דאס איז געווען דא די מחלוקת צווישן ר' אליעזר מיט רבי עקיבא. יעצט די גמרא וויל פארשטיין וואס איז די חילוק פון יעדער איינעם און פארוואס האט יעדער געלערנט ווי אזוי ער האט געלערנט. פרעגט די גמרא יעצט מאי טעמא דרבי אליעזר, זיי מיר מסביר דא וואס איז די סיבה פון רבי אליעזר, פארוואס האלט רבי אליעזר זיין שיטה? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, עביד כדכתיב, ס'איז זייער פשוט, אז דו קוקסט אן די סדר פון רבי אליעזר, אילו, איל העם, שפעטער אימורי חטאת, שפעטער ביי די פיפטע טבילה ענדיגט ער צו מיטן פר, שעיר, מיט די שבעה כבשים און שפעטער די שעיר, דאס איז פשוט די סדר הפסוקים. רבי אליעזר האט גענומען די סדר הפסוקים און ער גייט אדורך די תורה, און די וועג וואס עס שטייט דארטן, אזוי האט ער עס געמאכט. און ער זאגט אזוי, רבי אליעזר, נאכאמאל, מאי טעמא דרבי אליעזר, עביד כדכתיב, עביד ברישא דתורת כהנים, ער הייבט ערשט אן מיט די פסוקים אין פרשת אחרי מות, ווי די תורה זאגט אונז, ויצא ועשה את עולתו, ואת עולת העם, און די קומענדיגע פסוק זאגט אונז ואת חלב החטאת יקטיר המזבחה. הייסט, איך האב געמאכט גאנץ פרשת אחרי מות, דאס מאך איך ביי די ביי די דריטע טבילה, שפעטער די פערדע טבילה איז גיין ארויסנעמען הוצאת כף ומחתה, און ביי די פיפטע טבילה ענדיג איך דעם טאג. ווי פרשת פנחס זאגט אונז, מ'דארף ברענגען א פר, שבעה כבשים, און שעיר עזים, דאס הייסט כ'גיי פשוט על פי הסדר הפסוקים. פאר דעם זאגט ער עביד ברישא דתורת כהנים, והדר עביד דחומש הפקודים. ורבי עקיבא, רבי עקיבא, דו האסט דאך אנדערש געמאכט דעם סדר, דו האסט דאך געזאגט אז די גאנצע מוסף דארף זיין געווען געמאכט ווערן אינדערפרי צוזאמען מיטן תמיד של שחר. וואס איז דיין סיבה? זיי מיר מסביר די סדר פארוואס האסטו פארשטאנען אזוי? זאגט די גמרא ורבי עקיבא כדקתני טעמא, תורה זאגט אונז מלבד עולת הבוקר אשר לעולת התמיד, אזוי ווי די כ'האב דיר שוין מסביר געווען. ווי ווייס איך אז די קרבן מוסף דארף צו זיין דארף זיין צוזאמען אינדערפרי מיטן קרבן תמיד של שחר? ווייל די תורה זאגט מיר ביים קרבן פסח, אז נישט ביים קרבן פסח אליינס, ביי די פאסט ווען ער רעדט פון די קרבנות פון פסח, און מען רעדט דארט פון די מוסף פון קרבן פסח, זאגט מיר די תורה, מלבד עולת הבוקר אשר לעולת התמיד, תעשו את אלה. דאס הייסט די תורה זאגט מלבד עולת הבוקר אשר לעולת התמיד, די מוסף איז מלבד וואס דו גייסט דו האסט שוין געמאכט די קרבן תמיד של שחר, די תורה connect מיך די מוסף צוזאמען מיטן קרבן תמיד של שחר, און פאר דעם האט ער פארשטאנען רבי עקיבא, זאלסטו וויסן, א קרבן מוסף דארף זיין connected צום קרבן תמיד של שחר, און פאר דעם וואס נענטער דו קענסט זיי מאכן צוזאמען, זאלסטו עס מאכן צוזאמען. און פאר דעם זאגט ער ווען דו הייבסט אן דעם טאג, הייב אן גלייך מיטן פר, הייב אן גלייך מיט די שבעה כבשים, דאס איז אלעס א חלק פונעם מוסף. וועסטו פרעגן איין מינוט, דער שעיר איז דאך אויך א חלק פונעם מוסף, פארוואס מאך איך אים ערשט שפעטער ביי די דריטע טבילה? די איל העם איז דאך אויך א חלק פונעם מוסף, פארוואס מאך איך דאס נאר ביי די דריטע טבילה? און די תירוץ אויף דעם איז זייער פשוט, די תורה זאגט אונז ביים שעיר עזים, לאמיר ערשט פארשטיין אים, פארוואס מאך איך אים ביי די דריטע טבילה? ווייל די תורה זאגט מיר שעיר עזים אחד חטאת מלבד חטאת הכיפורים. די תורה connect מיך דעם מוסף שעיר, די חטאת וואס מיט אים שעכט מען און מען שפריצט זיין בלוט אינדרויסן אויפן מזבח, גאנץ נארמאל. אים connect איך צום חטאת הכיפורים, צום שעיר להשם. און פאר דעם זאגט רבי עקיבא, די תורה פארלאנגט מיר אז די שעיר פונעם קרבן מוסף זאל זיין לעבן דעם חטאת הכיפורים, לעבן דעם שעיר להשם. און פאר דעם אז איך גיי מקריב זיין דעם שעיר פונעם חטאת, די שעיר פונעם מוסף, גלייך אינדערפרי ביים תמיד של שחר, איז ער נישט צוזאמען מיטן שעיר להשם. און פאר דעם מוז איך ווארטן מיט אים, יא ביסט גערעכט ער איז טאקע א חלק פונעם קרבן מוסף, אבער איך מוז אים אפשטופן, און איך קען אים נישט מאכן אינדערפרי, ווייל די תורה זאגט מיר מלבד חטאת הכיפורים, די שעיר פון מוסף איז connected צום שעיר להשם. און פאר דעם מוז איך ווארטן ביז איך ענדיג מיטן שעיר להשם, און שפעטער קען איך אנהייבן גלייך מיטן שעיר וואס דאס איז א חלק פונעם מוסף. וועסטו מיר פרעגן וואס מיטן עולת העם, דאס איז דאך אויך א חלק פונעם קרבן מוסף. און ווייטער, די תורה זאגט אונז אויך, ויצא ועשה את עולתו ואת עולת העם, זאגט מיר די תורה זיי גייען צוזאמען. איז ווייטער פארשטיי איך אז זיי קומען נאר אריין דארטן ביי די דריטע טבילה. אבער זאגט רבי עקיבא, וואס דו קענסט מאכן אינדערפרי, וואס איז א מוסף, און דו קענסט עס מאכן צוזאמען מיטן תמיד של שחר, לייג זיי צוזאמען, ווייל זיי זענען קאנעקטעד, מלבד עולת הבוקר אשר לעולת התמיד. און אויף דעם זאגט ער, מלבד עולת הבוקר שלעולת התמיד, אלמא מוספין עם תמיד של שחר עביד להו. נאר די גמרא גייט יעצט צוריק, און די גמרא פרעגט ורבי אליעזר, דו רבי אליעזר, דיך וויל איך פארשטיין. דו האסט מיר דאך געזאגט, דער שעיר פונעם קרבן מוסף, דער גייט ערשט ביים סוף טאג. דאס איז דער לעצטער קרבן פארן תמיד של בין הערביים. און אויף דעם האב איך א פראבלעם. פארוואס? ווייל די תורה זאגט אונז דאך האי מלבד חטאת הכיפורים מאי עביד ליה. די תורה זאגט אונז דאך, שעיר עזים אחד חטאת, מלבד חטאת הכיפורים. דאס הייסט די תורה, ווי רבי עקיבא האט אזוי שיין מסביר געווען, די תורה קאנעקט דעם שעיר פונעם קרבן מוסף, צוזאמען מיטן שעיר להשם. און אויב זיי דארפן זיין צוזאמען, ווי קען זיין דו רבי אליעזר נעמסט דאס, און דו נעמסט דעם שעיר פונעם קרבן מוסף, און דו שטעלסט אים ממש ביים סוף טאג, ממש פארן קרבן תמיד של בין הערביים. איך פארשטיי דו וואלסט געוואלט גיין על הסדר הפסוקים, אבער די תורה זאגט מיר אזוי קלאר, מלבד חטאת הכיפורים, די תורה קאנעקט מיך דעם שעיר פונעם חטאת, די שעיר חטאת פונעם קרבן מוסף, צוזאמען מיטן שעיר להשם, אויב אזוי וויאזוי קענסטו מיר שטעלן ביים סוף טאג? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, ההוא מיבעי ליה על מה שזה מכפר זה מכפר. זאגט רבי עקיבא, ביסט גערעכט, ס'איז דא א קאנעקשאן צווישן די צוויי בהמות, די שעיר פונעם קרבן מוסף מיטן שעיר להשם זיי האבן טאקע עפעס א שייכות צוזאמען, אבער דו ווייסט וואס זייער שייכות איז? נאר די וועג ווי אזוי זיי זענען מכפר. אזוי ווי די שעיר להשם, זיין כפרה איז אויף טומאת מקדש וקדשיו, אבער נאר ווען ס'איז דא א ידיעה אויף דעם, דאס הייסט כ'האב געוואוסט איך בין טמא, כ'האב פארגעסן און כ'בין נאך אלץ אריינגעגאנגען. די זעלבע זאך איז אויך מיט דעם שעיר פונעם קרבן מוסף, זיין כפרה ארבעט נאר אין א פאל וואס דו ווייסט טאקע, שפעטער ביסטו געוואר געווארן אה, כ'ווייס ס'איז געווען נאר טמא, לכתחילה האב איך נישט געוואוסט, קיין אייגענע קרבן קענסטו נישט ברענגען, פיין איז דער קרבן אויף דיך מכפר. אבער דאס איז די קאנעקשאן צווישן די צוויי זאכן. אבער צו זאגן ווי ס'דארף גיין, אויף דעם זאגט ער ניין, די קאנעקשאן איז נישט דא. רש"י שמועסט שוין אויס איין מינוט. וואס איז מלבד עולת הבוקר? איך זעה דאך די קרבן תמיד מוז זיין אינדערפרי, די קרבן מוסף מוז זיין צוזאמען אינדערפרי מיטן קרבן תמיד, פארוואס פרעגט די גמרא נישט דאס? און דאס איז פשוט, ווייל רבי אליעזר קען האלטן, דאס שטייט ביי קרבן פסח, נישט קרבן, עס הייסט ביי די פסחים קרבנות, ביי רגל איז דא א חיוב אז מוסף דארף זיין אינדערפרי צוזאמען מיטן קרבן תמיד, אבער יעצט יום כיפור איז נישט דא קיין שייכות, און פאר דעם קענסטו נישט פרעגן, איין מינוט וואס טוסטו מיט דעם פסוק מלבד עולת הבוקר, כ'זעה דאך מוסף מוז זיין אינדערפרי. אויף דעם וועט רבי אליעזר קלאר ענטפערן, ער זאגט ניין, דאס איז נאר ביי רגלים, אבער דא יום כיפור איז נישט דא דעם שייכות. אבער דאס איז יא געווען שווער די גמרא, פארוואס מלבד חטאת הכיפורים, פארוואס נעמסטו אים דעם שעיר פונעם מוסף לייגסט אים ביים סוף, און דו ברענגסט אים נישט פריער, צוזאמען אדער כאטשיג נאכדעם וואס מען גייט מאכן דעם שעיר להשם. און אויף דעם ענטפערט ער, איך וויל גיין על הסדר, וואס לערן איך פון דעם? די וועג ווי אזוי ס'איז מכפר. זאגט די גמרא יעצט ווייטער רבי יהודה אומר משמו, רבי יהודה, ער נעמט יעצט שיטת רבי עקיבא, נאכדעם וואס מען האט דא צוזאמגעברענגט אלע שיטות, זאגט ער אזוי, איך וויל דיר מסביר זיין שיטת רבי עקיבא, און ער זאגט אזוי, אחד קרב עם תמיד של שחר וששה עם תמיד של בין הערביים. וואס מיר האבן דא פארשטאנען יעצט שיטת רבי עקיבא, אז די טאג הייבט זיך אן מיטן פר, און שפעטער קומט די שבעה כבשים, זאגט זאגט רבי יהודה בשם, דאס הייסט ער איז מסביר שיטת רבי עקיבא און ער זאגט זאלסטו וויסן ניין, ס'איז נישט שבעה כבשים וואס איך בין גלייך מקריב אינדערפרי, יא איך פארשטיי שיטת רבי עקיבא געווען, קרבן מוסף דארף זיין נאנט צום קרבן תמיד של שחר, דאס בין איך מסכים, דאס פארשטיי איך דאס איז זיין שיטה. אבער גיי נישט מקריב זיין דעם פר מיט אלע שבעה כבשים אויף איינמאל. נאר וואס זאגט ער, אחד קרב עם תמיד של שחר, איינס, איינס פון די זיבן ביסטו מקריב אינדערפרי, וששה עם תמיד של בין הערביים, אבער די רעשטליכע זעקס, זיי ברענגסטו ערשט ממש צום סוף טאג. רבי אליעזר ברבי שמעון אומר, און ער זאגט ניין משמו ווייטער, ער איז מסביר שיטת רבי עקיבא און ער זאגט, ששה קרבין עם תמיד של שחר, זאלסטו וויסן אנדערשט, זעקס פון די בהמות, זעקס פון די שבעה כבשים, זיי ברענג איך טאקע אינדערפרי, צוזאמען מיטן תמיד של שחר. איינס, דאס לאז איך אויפן סוף טאג, ואחד עם תמיד של בין הערביים, און איינס לאז איך אויפן סוף טאג מיטן תמיד של בין הערביים. דאס הייסט, איך האב דא א שיטת רבי יהודה, איך האב דא א שיטת רבי אליעזר בן רבי שמעון, וואס זיי זענען נאר מסביר שיטת רבי עקיבא. די רבי עקיבא וואס האט געזאגט אינדערפרי ברענג איך אלע זיבן כבשים אויף אמאל נאכדעם וואס איך האב שוין מקריב געווען די פר, זאגן זיי ניין ניין ניין, נישט אלע שבעה כבשים, מען צעטיילט די כבשים. רבי יהודה געהאלטן זעקס און איינס, פארקערט, איינס אינדערפרי און זעקס נאכמיטאג, און רבי אלעזר ברבי שמעון האט געהאלטן פארקערט, און דאס זענען זיי מסביר אין שיטת רבי עקיבא. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט איין מינוט. מאי טעמייהו דרבנן? זיי מיר דא מסביר בכלל וואס איז שיטת רבנן? מהיכי תיתי מוז איך דא צו קומען צו טיילען די כבשים? וואס איז שלעכט געווען איך ברענג אלע שבעה כבשים אויף איינמאל? איך ווייס איך האב דא א שיטה ברענג איך איינס אינדערפרי און זעקס נאכמיטאג, אדער ניין זעקס אינדערפרי און איינס נאכמיטאג, אבער בכלל פארוואס בלייב מיט די שבעה כבשים האב געמאכט אינדערפרי? און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, תרי קראי כתיב אונז האבן צוויי פסוקים, כתיב מלבד עולת הבוקר, דער ערשטער פסוק זאגט אונז, מלבד עולת הבוקר אשר לעולת התמיד, תעשו את אלה. פון דעם האט ער דאך געלערנט, דאס מיינט צו זאגן אז א קרבן מוסף דארף זיין גלייך נאכן קרבן תמיד של שחר. אקעי, איך פארשטיי איך דארף עס ברענגען צו אינדערפרי. וכתיב, איך האב נאך א פסוק, ויצא ועשה את עולתו, די תורה זאגט אונז, גיי מאך די עולתו ואת עולת העם. יעצט די עולת העם, דאס איז דאך א חלק פונעם קרבן מוסף. זע איך דאך אז א חלק פונעם קרבן מוסף גיי איך מקריב זיין שפעטער. אין די מינוט וואס די תורה ברענגט מיר עפעס ארויס, פארשטיי איך אה, נישט נאר אים דארף איך מאכן נאכמיטאג נאר אנדערע דארף איך אויך מאכן נאכמיטאג. און אויב אזוי זאגט ער, איין מינוט, הייסט די תורה וויל דאך האבן פון איין זייט די קרבן מוסף אינדערפרי, פון די אנדערע זייט ניין די קרבן מוסף נישט אינדערפרי. און פאר דעם זאגט ער הלכך עביד מינייהו הכי ומינייהו הכי. היות בעצם איך האב דא צוויי פסוקים וואס זענען א שטיקל א סתירה, שלעפ איך די בהמה און איך גיי זיי צעטיילן און איך מאך א חלק אינדערפרי און א חלק נאכמיטאג. לפי איינער מאך איך אינדערפרי זעקס נאכמיטאג איינס, לפי די אנדערע ניין פארקערט, אינדערפרי מאך איך איינס און נאכמיטאג מאך איך זעקס. יעצט וויל די גמרא פארשטיין במאי קמיפלגי. אקעי, איז זיי מיר מסביר וואס די מחלוקת צווישן רבי יהודה מיט רבי אלעזר ברבי שמעון. און אויף דעם ענטפערט די גמרא אזוי. רבי יהודה סבר, רבי יהודה האט געהאלטן, עביד חד, גיי מאך אינדערפרי איינס, און נאכמיטאג גייסטו מאכן זעקס. פארוואס מאך איך דעם סדר? זאגט ער אזוי. כדכתיב, מלבד עולת הבוקר, והא דעביד עבודת היום. און אויף דעם זאגט ער אזוי, די תורה זאגט אונז מלבד עולת הבוקר, דאס מיינט אז איך דארף עס מאכן גלייך אינדערפרי, והא דעביד עבודת היום און נאכדעם וועסטו דאך מוזן מאכן די עבודת היום, האב איך מורא אז דילמא חולשא חליש כהן גדול, האב איך מורא אז וואס דו וועסט ווערן צו שוואך, וואס הייסט אויב הייבסטו אן אינדערפרי, און יא איך פארשטיי דו מוזט מאכן די מוסף גלייך אינדערפרי, אבער אויב גייסטו מאכן אלע זעקס בהמות און עס נאר איבערלאזן איינס פאר נאכמיטאג, האט רבי יהודה מורא דו וועסט שוין זיין אזוי אויסגעמוטשעט, דו האסט דא גע'שחט'ן נאך א כבש, נאך א כבש, נאך זעקס כבשים האסטו גע'שחט'ן, יעצט דארפסטו גיין אנהייבן מאכן עבודת היום, די קטורת, דעם פר, די שעיר לשם, שעיר לעזאזל, די כהן גדול קומט שוין צו די עבודת היום, וואס דאס איז בעצם די עיקר פונעם גאנצן טאג, קומט שוין אינגאנצן אויסגעמאטערט, שוין אינגאנצן אויסגעקוועטשט, ווייל ער האט יעצט געמאכט דא זעקס בהמות. פאר דעם זאגט רבי יהודה, קוק, איך פארשטיי דיך, איך פארשטיי דו מוזט עפעס מאכן אינדערפרי, לאמיר מאכן איינס אינדערפרי, און די רעשט וועלן מיר מאכן שפעטער. מה שאין כן ורבי אליעזר ברבי שמעון סבר רבי אליעזר ברבי שמעון וואס ער האט געהאלטן ניין, אינדערפרי הייב אן מיט זעקס, און נאכמיטאג מאך נאר איינס, זאגט ער ווייל כיוון דאתחיל עביד ששה, אז דו הייבסט שוין אן דעם טאג, הייב אן מאכן זעקס, דילמא פשע דלגבי עבודת היום זריז הוא. זאגט ער ווייל איך האב מורא אז דו וועסט נאר מאכן איינס אינדערפרי, און אלע זעקס וועסטו לאזן פאר שפעטער, וועט דער כהן גדול מאכן א חשבון אזוי, קוק ער, ער הייבט אן מיטן איינס, און שפעטער מאכט ער די עבודת היום, ער וועט שוין זיין אזוי אויסגעמוטשעט, און ער וועט זיך טראכטן אקעי די זעקס כבשים, אה, ס'איז א שוואכע סארט קרבן, דאס איז נישט די עבודת היום, נישט דורך דעם האט מען א כפרה, אקעי ווייסטו וואס, איך האב שוין נישט קיין כח, דאס גיי איך נישט מקריב זיין. און פאר דעם זאגט רבי אלעזר ברבי שמעון, איך וויל נישט צוקומען צו אזא מצב וואס דער כהן גדול וועט מיר זאגן דא אה איך וויל נישט מאכן, פאר דעם זאגט ער ווייסטו וואס הייבסט אינדערפרי, זאגט מיר די תורה די מצוה דארף זיין אינדערפרי, מאך עס אינדערפרי און מאך זעקס אינדערפרי, אלע זעקס ווייל אזוי ווייס איך דאס איז done איז done, דו ביסט נאך פריש האסטו קוים אנגעהויבן דעם קאפ, האסט קוים אנגעהויבן די טאג, פיין יעצט ביסט נאך פריש. יעצט גייסטו צו עבודת היום, און מורא האבן זאלסט מיד זיין פאר עבודת היום, אויף דעם זאגט רבי אלעזר ברבי שמעון דאס האב איך נישט מורא, דלגבי עבודת היום זריז הוא. ווען עס קומט צו עבודת היום, באקומט ער עקסטער כח, ער באקומט א עקסטער energy, ער ווייסט גאנץ כלל ישראל ווארט אויף אים, ער איז דער כהן גדול, ער דארף דא מאכן עבודה, האב איך נישט מורא אז ער וועט זאגן אה איך האב נישט קיין כח צו מאכן עבודת היום, איך האב נישט קיין כח צו מאכן דעם פר, דעם שעיר לשם, שעיר לעזאזל, אויף דעם האב איך נישט מורא. און פאר דעם זאגט ער, הייב אן דעם טאג מאך זעקס אינדערפרי, ווייל יעצט האסטו נאך כח יעצט ביסטו פריש. שפעטער עס קומט צו עבודת היום דא האב איך נישט מורא דו עסט עפעס ארומשפילן. שפעטער עסט צוענדיגן דעם טאג, עסטו מאכן נאך איינס, און דאס עסטו נאך האבן כח צו מאכן איינס. וואלט איך דיר איבערגעלאזט אלע זעקס נאר איינס געמאכט אינדערפרי, האב איך מורא שפעטער עסטו קומען זאגן אה, איך האב שוין נישט קיין כח איך קען עס מער נישט מאכן. נאר די איינציגסטע זאך וואס מען דארף יעצט פארשטיין איז, אויב זאג איך אז בעצם די איינציגסטע זאך וואס איך מוז טון איז איך מוז עס מאכן צוזאמען מיט עולת העם, אויב אזוי מאך עס ביי די דריטע טבילה, פארוואס דארף איך עס לאזן ביז צו די פיפטע טבילה? איז די תוספות יום טוב זאגט טאקע, אז ניין, די כבשים וואס איז געשטאנען דא אין די גמרא אז מען מאכט עס שפעטער מיטן תמיד של בין הערביים, דאס איז לאו דווקא, ס'קען מיינען אפילו בעצם ביי די דריטע טבילה. אנדערע ווילן געבן אנדערע תירוצים, so דאס איז בעצם א point וואס מען דארף נאך קלאר מאכן, אויב שטופ איך עס אפ, פיין שטופ עס אפ ביז צו די דריטע טבילה, און ווען דו מאכסט די גאנצע קרבן מוסף, מאך דאס אויך דארטן לפי רבי עקיבא. Okay, דאס דארף מען נאך מבאר זיין. ענדיגט די גמרא צו און זאגט די גמרא אבער, דכולי עלמא מיהת חדא איל היא. לפי יעדער איינעם, לאמיר דא צוזאמנעמען אלע שיטות. אלע שיטות וואס מ'האט יעצט געהאט, דאס הייסט בעצם מ'האט געהאט די משנה, מ'האט געהאט די בית שמואל וואס ער האט מסביר געווען רבי אליעזר, תוספתא האט מסביר געווען רבי עקיבא, רבי יהודה, רבי אלעזר ברבי שמעון, דאס הייסט איך האב אלעס צוזאמגענומען דא, און די אלע קרבנות וואס האבן דא געשמועסט איז געווען די אילו פונעם כהן גדול זיין אייגענע איל, מ'האט געהאט די די אימורים וואס ס'דארף פארברענען אויפן מזבח, מ'האט געהאט די פר וואס איז געווען א חלק פונעם מוסף, א איל וואס איז געווען א חלק פונעם מוסף, שבעה כבשים וואס איז געווען א חלק פונעם מוסף, און איין שעיר וואס איז געווען א חלק פונעם מוסף. און אויף דעם זאגט ער, לכאורה, דאס זענען די איינציגסטע קרבנות וואס מ'דארף נאך מקריב זיין, יעצט האבן מיר דא קלאר וואו זיי גייען, וואו זיי באלאנגען. אבער יעדער איינער איז מסכים אז ס'איז נאר דא דא איין איל. און אויף דעם זאגט די גמרא כמאן ווי וועמען גייט דאס? כרבי, דאס שטימט נאר לפי רבי, דתניא רבי אומר, איל אחד האמור כאן הוא האמור בחומש הפקודים. בעצם ווען מ'קוקט אריין די תורה און מ'טייטשט אויס די פסוקים, זעט מען ווי די תורה רעדט דארט פון צוויי אילים. די תורה זאגט אונז פרשת אחרי מות, ומאת עדת בני ישראל יקח שני שעירי עזים לחטאת ואיל אחד לעולה. פיין, דא איז די איל האט מען גערעדט איל העם. לאמיר איבערמישן צו פרשת פנחס, זאגט אונז די תורה, והקרבתם עולה לה' ריח ניחוח, פר בן בקר אחד, איל אחד, כבשים בני שנה שבעה תמימים יהיו לכם. ווייטער, נאכאמאל עפעס א איל וואס כלל ישראל דארף ברענגען. פרשת פנחס, לכאו' איז דאס די חלק פונעם קרבן מוסף. יעצט איין מינוט, די איל אחד פון פרשת אחרי מות, וועלכע איל רעדט מען דא? איז דאס די זעלבע איל? די איל זעה איך אויף צוויי פארשידענע פלעצער אין פרשת אחרי מות און פרשת פנחס? אדער ניין די איל פון אחרי מות איז נאך עפעס א איל וואס מען דארף דא מקריב זיין? און לכאו' פון אלע שיטות וואס אונז האבן דא געזען זעט מען דאך זייער קלאר, מען האט נישט גערעדט פון נאך א איל, סך הכל האט מען געהאט אילו פונעם כהן גדול מיט איל העם, מען האט נישט גערעדט פון נאך עפעס א דריטן איל. אבער לכאו' פון די פסוקים איז יא משמע אז ס'איז געווען איינמאל א איל אחד לעולה וואס איז געשטאנען אין פרשת אחרי מות, און נאך א איל וואס איז געשטאנען אין פרשת פנחס. און אויף דעם זאגט די גמרא, okay, די פאקט אז מ'האט נישט גערעדט פון נאך עפעס א איל דא, פארשטיי איך זייער גוט, okay, דאס גייט כפי שיטת רבי, וואס רבי זאגט איל אחד האמור כאן הוא האמור בחומש הפקודים, דאס איז די זעלבע אילים, ס'איז די זעלבע זאך. רבי אליעזר ברבי שמעון אומר, רבי אליעזר ברבי שמעון, הגם ער האט פריער מסביר געווען רבי עקיבא, דאס הייסט ער האט נאר גערעדט בשם רבי עקיבא, אבער ער אליינס האט געהאלטן שני אילים הן. זאלסטו וויסן דאס זענען צוויי פארשידענע אילים, און ס'דארף דא אריינקומען אין בילד נאך ערגעץ עפעס א איל. אחד האמור כאן, ואחד האמור בחומש הפקודים. אויף דעם זאגט די גמרא יעצט okay, מאי טעמא דרבי, זיי מיר מסביר שיטת רבי. רבי זאגט דאס איז אלעס איין איל. okay, זיי מיר דאס מסביר. און אויף דעם זאגט ער דכתיב אחד. אז דו קוקסט אריין אין פסוקים, די תורה זאגט אונז ואיל אחד לעולה אין פרשת אחרי מות. איל אחד אין פרשת פנחס. ווען איך טייטש די ווארט איל, פארשטיי איך אויך עס מיינט איינס. אילים וואלט געמיינט לשון רבים, איל איז לשון יחיד. וואס לייגסטו מיר צו צו די ווארט אחד? איל אחד לעולה, איל אחד. אלא מאי די תורה וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן, עס איז איינס. דאס זענען די זעלבע איל. איך האב עס טאקע גע'חזר'ט צוויי מאל, איך רעד איינמאל אחרי מות רעד איך פון דעם, איין פרשת פנחס רעד איך פון דעם, אבער עס איז די זעלבע איל. מה שאין כן ביי רבי אליעזר ברבי שמעון ער געהאלטן ניין, מאי אחד? מיוחד שבעדרו. דו ווייסט וואס די תורה לייגט מיר צו די ווארט אחד? נישט צו זאגן אז ס'איז נאר איינס, ס'איז צוויי! ס'איז דא א איל פון אחרי מות, און ס'איז דא א איל פון פרשת פנחס. נאר די תורה וויל דיר זאגן ס'מוז זיין מיוחד שבעדרו, ס'מוז זיין א גאר שפעציעלע איל. יא דו מאכסט דא א כפרה פאר כלל ישראל, נעם זיכער דו נעמסט די בעסטע, די שענסטע, די בעסטע וואס דו קענסט נאר ארויסנעמען. ורבי, איין מינוט ווי ווייסט דו אז ס'דארף זיין די בעסטע? און אויף דעם זאגט ער דאס איז פשוט, נפקא ליה ממובחר נדריך, נדריכם, מ'זעט דארט ביי נדרים זאגט די תורה אויך מובחר דארפסט אויסנעמען די בעסטע, און אזוי ווי דארטן דארף מען נעמען די בעסטע, איז דא דארף איך אויך נעמען די בעסטע. okay, ורבי אליעזר ברבי שמעון, פארוואס דארפסטו יא האבן די אחד צו זאגן ס'מוז זיין די בעסטע? זאגט ער ווייל חד בחובה וחד בנדבה וצריכא. ער זאגט דארטן רעדט פון נדבה, א מענטש קען ברענגען א נדבה מטוב ליבו, okay גיי ברענגען די בעסטע, אבער ס'איז א כפרה, אפשר דארף איך נישט ברענגען די בעסטע, אדער איך קען זאגן פארקערט, איך ברענג א כפרה מוז איך ברענגען די בעסטע, נדיב ליבו, אה דאס אליינס אז דו ברענגסט שוין ביסט א גוטער דארפסט נישט גיין ברענגען די בעסטע, און פאר דעם צוזאמשטעלן די צוויי זאכן קען איך נישט. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, זאגט מיר די תורה ניין, סיי ביי נדבה, סיי ביי חוב, אחד, ווען דו גייסט ברענגען א בהמה, מאך זיכער אז דו ברענגסט די בעסטע בהמה וואס איז נאר שייך.